Бирӕ ӕнусты цы бастдзинад фидардӕр ӕмӕ ӕнгомдӕр кӕныны нысанимӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд Ираны делегаци. Цалдӕр боны зонгӕ кодтой республикӕйы цардыуагимӕ, куыстуӕтты архайдимӕ, традицитӕ ӕмӕ культурӕимӕ. Кусӕг балцы рӕстӕг сын уыд фембӕлдтытӕ ӕмӕ конференцитӕ. Рӕсугъдгӕйӕ бирӕтӕн пайда сты. Цалдӕр куыстуаты бафыстой ӕмгуыстады бадзырдтӕ. Персайнаг минӕвӕрттимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд Ныхасы бар Биджелты Бертӕйӕн. Иран ӕмӕ Ирыстоны минӕвӕртты фембӕлды архайдтой Уӕрӕсейы Федерацийы Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр Лев Кузнецов, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, Ираны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Мехди Санаи, Евразиаг экономикӕйы къамисы уӕнг Вероника Никишина, хицауады, ахуырады ӕмӕ бизнесы минӕвӕрттӕ. Зонадон конференци арӕзт уыд Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты министрады хъӕппӕрисӕй. Ираны делегацийы уыд 70 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй та форумы архайджыты бӕрц ахызт дыууӕсӕдӕйӕ. Сӕ фылдӕр сты алы экономикон, ахуырадон-политикон организациты разамонджытӕ. Ӕмӕ кӕд алы куыстыл хӕст сты, уӕддӕр сӕ баиу кодта иумӕйаг фӕнд, дыууӕ бӕстӕйы хсӕн бастдзинад ӕмӕ ӕмгуыстдзинад фидар ӕмӕ парахат кӕнын. Лев Кузнецовы ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсе ӕмӕ Ираны ахастдзинадыл цӕуы фондз ӕнусы. Уӕлдай ӕхсызгон у, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет дыууӕ бӕстӕйы ӕнгомдзинадыл кӕй кусы, уый. Развитие взаимоотношений с Исламской Республикой Иран является одним из ключевых приоритетов концепции внешней политики Российской Федерации. Пленарон ӕмбырды фӕстӕ йӕ архайджытӕ сӕ кусӕг къордты лӕмбынӕг ӕрныхас кодтой Уӕрӕсе ӕмӕ Ираны хсӕн экономикон, базарадон, ахуырадон ӕмӕ культурон ӕмгуыстдзинад куыд фӕфидардӕр кӕнӕн ис, ууыл. Дыууӕ бӕстӕйы дӕр цӕттӕ сты иумӕ кусыныл. Ираны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Мехди Санаи куыд загъта, афтӕмӕй Цӕгат Кавказ ӕмӕ Иранӕн ис иумӕйаг истори ӕмӕ культурӕ. Уымӕ гӕсгӕ сӕ дарддӕры иумӕйаг рӕзт ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын у. Историмӕ гӕсгӕ Цӕгат Кавказӕн ис стыр ахадындзинад Иран ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн бастдзинӕдты базарадон, экономикон ӕмӕ культурон къабӕзты. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы конференцийы нысан у уыцы бастдзинӕдтӕ сног кӕнын. Тынг ахсджиаг у уый, ӕмӕ Цӕгат Ирыстойнаг паддзахадон университеты студенттӕн хурыскӕсӕн зонынады программӕйы руаджы Ираны республикӕмӕ ацӕуынӕн фадат кӕй уыдзӕн, Алламэ Табатаийы номыл университет бабӕрӕг кӕнын. Махӕн та уыцы университеты профессорты ам суазӕг кӕнын. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ууыл, ӕмӕ дарддӕр ацы ахуырадон программӕмӕ гӕсгӕ студенттӕ дыууӕ бӕстӕйы дипломтӕ кӕй исдзысты ирайнаг ӕмӕ цӕгатирыстойнаг университетты. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ республикӕ раздӕрау архайдзӕн Арвы комыл Иранмӕ фӕндаг сног кӕныныл. Уый зынгӕ фенцондӕр кӕндзӕн дыууӕ бӕстӕйы хсӕн бастдзинад. Пайда ратдзӕнис абон ӕмбырд уый тыххӕй ма абон мӕнӕ иу къорд ӕрӕмбырд сты ахуыргонд адӕм, ӕмӕ ныхас кӕнынц, цы куыст кӕнӕн иумӕ, цӕмӕй ахуыргонд адӕм Ираны ахуыргонд адӕмимӕ иумӕ кусой ӕмӕ ӕркӕсой нӕ архивтӕм дӕр, цы нӕ бӕстӕ, нӕ фыдӕлты. Ныридӕгӕн дӕр конференцийы иуӕй-иу куыстуӕттӕн фӕпайда. Ирыстойнаг куыстуат «Агро-Ир» ӕмӕ ирайнаг компаниты къорд «Таван-Арванд» бафыстой базарадон ӕмгуыстады гӕххӕттытӕ. Ныр нӕ республикӕйы хъӕууонхӕдзарадон продукци ласдзысты Иранмӕ дӕр. Ахӕм бадзырд ма бафыста хъӕрӕсейаг промышленнон куыстуат «Кавказ-Мясо» дӕр. Ӕнӕцӕстдардӕй нӕ баззадысты ахуырадон ӕмӕ наукон фарстатӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон ӕмӕ Ираны Алламэ Табаийы номыл университетты хсӕн дӕр фыст ӕрцыд дывӕрон бадзырд. Огъуаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр ирыстойнаг ӕмӕ ирайнаг студенттӕ ахуыр кӕндзысты иумӕйаг магистратурӕйы программӕмӕ гӕсгӕ. Очень важно, что студенты Северо-Осетинского госуниверситета по программе востоковедения будут иметь возможность посетить Исламскую республику Иран, в частности университет Алламэ Табатабаи, и также принять нам профессоров из данного университета для реализации данной программы. В дальнейшем мы надеемся, что это выйдет на уровень уже двойного диплома, где студенты-выпускники данной программы будут получать диплом Иранского университета и университета Северо-Осетинского. Ирон ӕвзаг зонындзинады фарстатыл конференцийы архайджытӕ бӕстон ӕрдзырдтой. Лингвисттӕн арӕзт ӕрцыд хицӕн кусӕг къорд. ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг профессор Хъамболты Тамерлан куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Ирыстон ӕмӕ Ираны адӕм сты иу уидагӕй ӕмӕ сын иумӕйаг ӕвзаг ссарын дӕр ӕнцондӕр у. Хъамболты Тамерлан ма радзырдта, ахуыргӕндтӕ сӕ размӕ цавӕр хӕстӕ ӕвӕрынц, уый тыххӕй. Абон хицӕнӕй кусдзысты историктӕ, лингвисттӕ, ӕркӕсдзысты нӕ истори, нӕ не взаджы иумӕйаг фарстатӕм ӕмӕ дарддӕр иумӕйаг цы куыст кӕнӕм, ууыл адзурдзыстӕм. Зӕгъӕм, нӕ зӕрдӕ ис скӕнын ирон персайнаг дзырдуат, стӕй ирон персайнаг грамматикӕ, цӕмӕй уыцы чингуыты фӕрцы ирон ӕвзагзонынад дарддӕр рӕза ӕмӕ нӕ истори, не взаджы истори хуыздӕр базонӕм. Туг туг у, зӕгъгӕ, хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц. Ирыстон ӕмӕ Ираны адӕм хӕстӕг кӕй сты сӕ равзӕрдӕй, ӕвзагӕй ӕмӕ культурӕйӕ, уый абоны конференцийы архайджытӕ уӕлдай хатт банкъардтой. Ахӕм стыр мадзал нӕ республикӕйы арӕзт кӕй ӕрцыд, стӕй Ирыстон кӕй кусы Уӕрӕсе ӕмӕ Ираны хсӕн ӕмгуыстдзинадыл, уый дзурӕг у нӕ республикӕйы политикон ӕгъдауӕй вазыгджын бынатыл. Биджелты Бертӕ, Суанты Алан, Ирыстон ТВ.